эфиралда буго «Хунзахъ телевидение», байбихьулеб буго иргадулаб «ГӀадамазе хъулухъалда» абураб передача. 14-абилеб июлалъ тӀолабго пачалихъалда кӀодо гьабула Социалияб фондалъул хӀалтӀухъабазул профессионалияб байрам. Гьебги хӀисабалде босун, хириял телевизоралъухъ балагьаралде бокьун буго гӀатӀидго бицине Социалияб фондалъ нилъер районцоязе гьарулел хъулухъазул. Ва бокьун буго Социалияб фондалъул хӀалтӀухъабазул цо хӀалтӀу-къо телевизоралъухъ балагьарал нужеда бихьизабизе. 14-абилеб июлалъ 1956-абилеб соналъ нилъер пачалихъалда бахъана къанун гӀадамазе пенсия щвеялъе. Нилъ ругьунал пенсионияб фондал нилъер пачалихъалда хӀалтӀизе байбихьана 1990-абилеб соналъул 22-абилеб декабралдаса нахъе. 1956-абилеб соналъ тӀоцебесеб къанун бахъаниги, пенсия кьеялъе гьеб къануналъул кӀалбал унел руго гъваридго император Пётр Первыясул заманаялде. Пётр Первыяс бахъана тӀоцебесеб къанун пенсия кьезе, ай гӀатӀидго бицани, цо чӀезабураб гӀарцул къадар кьезе империялъул армиялъул ва рагъул гӀахьал чагӀазе. Лъабго гӀасруялда жаниб пенсия кьолеб системаялъулъ батӀи-батӀиял гӀемерал хиса-басиял ккана. ЦохӀо тӀаса рищарал гӀадамазе гурони щолеб букӀинчӀеб пенсия жакъа къоялъ жиб-жиб рокъой цо-кӀиго чиясе гӀаги бачӀунареб къайи руссин гьечӀо. 2023-абилеб соналъ тӀоцебесеб январалда пенсионный фонд сверизабуна цӀар хисун Социалияб фондалде. Гьелъ жаниб бачана пенсионный фондги ва социалияб страхованиялъул фондги. ЦӀар хисигун цадахъ Социалияб фондалъул хӀалтӀухъабаз гьарулел хъулухъазул къадар цӀикӀкӀана. Кин бугониги, нилъер районалда бугеб Социалияб фондалъул хӀалтӀухъабаз жидеда тӀад лъурал масъалаби ракӀбацӀцӀадго тӀуразарулел руго. Баркала, жакъа заманги батун, нижгун гара-чӀваризе разилъаралъухъ. ТӀоцебесеб иргаялда бокьун буго баркизе тӀаде щолеб нужер профессионалияб байрам. Арзе бокьун буго чорхое сахлъи, рекӀелъ парахалъи. МухӀаммад, бокьилан бицани, кинал хъулухъал гьарулел Социальный фондалъ районцоязе. Баркала, ассаламу гӀалайкум, Хунзахъ районалъул жамагӀат. Праздник баркаллъухъ нужееги баркала. Социальный фондалъ жакъа гьабулеб хъулухъал руго пенсиял, гьанже пособиял, гьанже гьединго СВО, основной са нилъер бугеб важный бакӀ гьечӀищха нилъер СВО-илан, рагъул гӀахьал чагӀазе, гьезие гьабула нижеца кумек, гьезул хъизан-лъималазе гьабула кумек. Гьанже гьезул выплатаби щолел ругищ, гьезие букӀунеб биччалеб гӀарац, жодир жанир ругел жильё къачӀазе букӀунеб гӀарац букӀун. Гьедин жоялъе кумек гьабула, жодир рачӀарал чагӀазе цоги проблема ругун, гьединал гьарула. Гьанже, в общем, пенсионный фондалъ гьабизе кколебщинаб хӀалтӀи гьабулаха 100%. МухӀаммад, нилъеда лъала гьанжелъизегӀан букӀана пенсионный фонд. 23-абилеб соналъул тӀоцебесеб январалдаса нахъе цӀарги хисун лъугьана Социальный фонд. ЦӀар хисинго нужер хӀалтӀулъ хиса-басиял ккарищ? Цебе букӀана пенсионный фонд. Гъоркьисала январалдаса нахъе объединить гьабуна социальный фонд, пенсионный фондги фонд социального страхованияги. Жакъа къоялъ кӀиябго объединить данделъизеги гьабун, гьалъул гьабуна Социальный фонд. Нижеца гьабул кӀиябго фондалъ гьабулеб букӀараб хъулухъ жакъа къоялъ цо фондалъ, Социальный фондалъ. Гьез тӀурал хъулухъалги тӀурала, пенсионный фондалъ тӀубалел хъулухъалги тӀула, фонд социального страхованиялъ тӀубалел хъулухъалги тӀубала. МухӀаммад, кинаб бакӀ кколеб цифровизация Социальный фондалъул хӀалтӀулъ? Нилъер ахираб заманалъ кинабго цифровизациялъ сверизабулеб ишха. Гьанже госуслугаби рачӀарал, рачӀуна заявление ритӀун. Гьанже гьез гьабула нижеца обработать. Гьанже инвалидность букӀана цебе заявление ритӀун гьабизе кколеб, гьанже инвалидность гьабулеб буго заявление кьечӀого. Гьанже гьединго гъол лъимал рукӀун иждивениял пенсионерал тӀад росулел, гьезул буго гьединабго гьабулеб, беззаявительныйилан абула, заявление кьечӀого гьарулел. Гьанже цогиги потихоньку цӀияб программа буго нижелъун гьаниб, ЕЦП-илан, единая цифровая платформа-илан абула. Потихоньку жо полностью кинабго беззаявительный бачӀунеб хӀалалъулъун гьечӀоги, потихоньку гьелде бачӀине буго. Гьанже гьединал жал руго. Гьанже социальный фондалъулги цоги гӀуцӀабигун кинаб хурхен букӀуни? БукӀунищ? Например, букӀуна нижер больничныял руго унтарал чагӀи, гьезулгун букӀуна, больницалсан рачӀуна. Гьединго медико-социальная экспертизаялъул доб ТЭК абулан цебе. Гьезулгун букӀуна нижер хурхен, дозул инвалидность гьабул, доз бачӀун нижехъ рехун. Гьеб буго цифровизация абилеб, доз бачӀуна нижехъ рехун, доб инвалидность установить гьабун, нижеца дов чиги гьанив ванчӀого, гьесие гьабула, чӀезабул инвалидность. Инвалидность кколаха гъосул, гъоб жо назначить гьабула гъосие кколеб къадар гӀарцул. Гьанже гьедин-гьедин моментал рукӀуна, цогиги букӀун, администрациялъулгун букӀуна, гьанже цогиги букӀун гъоб фонд «Защитник Отечества» гьезулгун букӀун хурхен. Кинаб районал ругищинал хъулухъазул, даже кканани республикаялъулгунцин, на уровне букӀун жиргун хурхен, гьабураб бажарараб кумек, нижехъ бажарулеб в рамках закона. МухӀаммад, кин ва щиб хӀалтӀи гьабун социальный фондалъ гӀадамазул персональный информация чӀваналъ? Гьезул данныял нижер буго программа, например, гьелеб гьединго ЕЦП-илан абулеб программа. Цоги буго КСНВП-илан букӀун программа. Гьеб программалъ жанир букӀун киназулго данныял. Гьанже гьел данныял нижеца къватӀире кьоларо. Гьанже гьел данныял нижер специалистасго рихьуларо, специалистасги кьоларо, гьес хӀалтӀизе лъугьиналде нижер трудовой договоралда гьабун букӀуна подпись, гьеб жо данде кьунани, его привлекут к уголовной ответственности. Гьедин буго. МухӀаммад, гьеб пенсиялъул бицани, пуланав чиясул пенсиялъул къадар чӀезабун букӀуна. Гьеб гӀарцул къадар чӀезабулеб мехалъ кинаб шартӀазухъ балагьун? Гьесул, пуланав чи вачӀунев пенсия бахъизе, гьесул, во-первых, бищун цебе балагьулеб хӀалтӀараб бакӀалъухъ. Гьанже трудовой книжкалъухъ балагьула. Гьанже гьесул лъимал ругонани, иждивениял лъималазухъ балагьула. Гьанже зарплатаялъухъ балагьула. Гьеб кинабго жо дандеги рехун балагьула гьесул, гьесие жакъаб къоялъ къваригӀуна 15 сонги, 25 соналъ, 30 баллги. Цогиги рукӀун гьенил моментал, ол хехго, льготный кколел гъозда, хехго унел руччаби, бихьинал. Лъимер инвалид бугел чӀужугӀадан жакъа пенсиялде уна 50 лет бараб, 50 сон бараб. Гьелъие къваригӀуна 15 сонги, 30 баллги. Гьанже бихьинал ун ругонан гьединго ребёнок инвалидги букӀун пенсиялде, гьезие къваригӀуна 20 сон стажалъулги, 30 балл ИПК-ялъул гьалда. Гьанже гьеб жо бугонани ун гьел, цогиги ругона чӀужугӀадан, щуго лъимер бугей чӀужугӀадан ун 55 сон бараб мехалъ. Лъабго лъимер бараб мехалъ ун 57 сон бараб мехалъ. Ункъо бараб ун 57 бараб мехалъ. Гьел льготари. Цоги ругона сварщикал, цоги ругона медикал, гьедин ругона учительзаби. 25 сон хӀалтӀун школаздаги, гъозда тӀад бачӀун хагъу пенсионный возрастлъул жанчи тӀаде бачӀун. Гьедин моментал гьелъул загӀан гӀемерал тонкостал рукӀуна, жиб-жиб чиясул индивидуально балагьес кколелъухъ, жиб-жиб чиясухъ балагьазе балагьун, рикӀкӀин кколеси пенсия, гьесул стажги, гьесул баллги, гьесул бугебщинаб жоги, гьанже цӀалун вукӀарав ватана гьав дипломалда гӀунтӀун, гьав военный билеталда гӀунтӀун, кинаб жоялъухъ балагьун гьез, кинаб полный документ, пакет документов гӀуцӀун, гьеб мехалъ хадуб балагьун гьез гьесие гӀолеб бугищ, гьесие букӀин кколеб шартӀал гьечӀищ гьеб. Гьелда рекъон бахъула гьес. Ва баллазул бицани, ва баллазул гӀатӀидго бицине букӀилан, сунда бар рукӀуна? Баллал бар рукӀуна, стажалдеги рар рукӀуна, зарплаталде бар рукӀуна. Основном. Цогиги рукӀуна руччабазе, ва лъалигун, лъимал, нестраховой периодила гъол уход гьабулеб заманалъ. 1,5 года ухода рукӀунарищ, лъимер гьабун хадуб? Гьанже гьел гьагъазул гъолги рукӀуна, лъимал ругегӀан чагӀазе гъозиги дагьа цӀикӀкӀун гьачӀун балла. МухӀаммад, нилъее лъала бихьиназеги руччабазеги пенсиялде унеб заман батӀи-батӀияб букӀун. Жакъа 2025-абилеб соналъ бихьиназеги руччабазеги кинаб гӀурихь бугеб пенсиялде ин? Жакъа 62-абилеб годрождения ругел чагӀи руго, основной рачӀун чагӀи. Гьанже гьел чагӀабазе, бихьиназе уже 26-абилеб соналъ гуро гьезие заман щоларо. Уже пенсионный возраст 60 сон бан бихьинчияс бугони, гъосда уже 4 сон бачӀунеб буго уже тӀаде. Пенсионный возраст цӀикӀкӀинабулебищ гьанже? Гьединго руччабазул. МухӀаммад, жакъа гӀемерисел облазул бицани, облазул гӀарз букӀуна личный кабинет госуслугалсан выплатазе заявление кьолехалда отклонить гьолел гӀемерисел. Социальный фондалдеги рачӀун гьорахалда, отклонитьги гьечӀого гӀарза къабул гьабулел. Гьалъи асли гӀилла щиб? Гьелъие дица абила гьадинаб жо. Например, госуслугалсан жо кьола, нилъер гьаб цифровизациялан нужеца абулеб букӀараб жоялъе жаваб кьела, гьанже гъоб гьечӀо цо полностью букӀин кколеб къагӀидалъ гьаб система наладить гьабун гьечӀо жиги. Гьалъи буго гьадин жо, госуслугалсан заявление жаниб кьураб мехалъ нилъер руго гьал родственный связилан абулел жал руго. Паспортный, паспорталда цебе букӀана нилъер, например, босела Хунзахъ районалъул Хунзахъ росулел гьанже. Гьанже жиб-жиб улицалъеги, жиб-жиб домалъеги номерги цӀарги кьун буго гьечӀи. Гьанже гъоб жал гъоб паспорталда гьечӀо. Гьаниб программалда жаниб гъоб бачӀунеб буго гъозул кьураб, гъоб домалъе кьураб цӀарги номерги. Ва паспорталда букӀунеб буго, например, Хунзахъ районалъул Хунзахъ росулел штамбаллъун. Гьагъалеб цо причина отказ. Гьанже гьединго свидетельство рождениял, гъубра руго мекъ-мекъал данныял, нилъецанисан битӀула запрос. Например, пример, чиясул лъимералъул свидетельство рождения бугуро, свидетельство, вачӀун заявление кьун буго, свидетельство рождения бугищ битӀун гьечӀищали, битӀисколун гьесулъул запрос ЗАГСалда. Гъоз бачӀун, например, свидетельство рождения недействительное илан. Гъоба руго ошибкаби. Гьединго ЗАГСалъул буго гьал ошибкаби гъоба. Гьале гьал жалги ритӀизарун ранчӀого, гъоб кинаб жо система наладить гьарурахъ хӀалтӀизе буго госуслугалсан отказал. ГӀемерисезул гьанже бачӀунеги буго, гьабулеги буго, ЗАГСалъ гьабулеб гьездаги буго, дие гьари, гьанже кигӀан захӀмалъаниги, бажарараб кумек гӀадамазе нижеца гьабизе ккола, гьезги гьабизе ккола, гьединго паспортный столал буго. Нижехъ бажарулеб жо нижеца гьанисан битӀизабула, бажарулеб жо доре ритӀичӀо нижер рес букӀунаро. Гьанже гьедин момент гьалуго, батӀаго госуслугалсан кьун отказ бачӀунилан абураб жо гьечӀо баха. Гьалаб данныял жаниб мекъ рукӀун, гьалалъ буго, и кӀудияб гьари буго, улбудуги, киназул гьари буго, гьеб жо цин киналго данныял ритӀун ругищали хал гьабунани бокьина. Гъобза кколеб буго, улбудха, нижеца специально гӀадамазе отказ гьабизе нижее гьеб къваригӀун букӀунаро. Нижее цо чи жанив вачӀун, цо нух заявлениеги кьун, гъов нахъе гъосул къваригӀел тӀубалъи бугун, гъос щуго-анлъго нух цого заявление кьеялдаса. Нижер хьул гьеб буго, чи гӀадан гьанив вачӀун, гьесул къваригӀел тӀубан нахъе витӀай. Пенсиялъул бицани, жакъа нилъер пачалихъалда ругел гӀадамазе хӀукуматалдаса щолеб пенсия бикьула цо чанго тайпаялде. ТӀоцебесеб — страховая пенсия. Гьеб чӀезабула регьалде рахарал гӀадамазе ва гьелъул къадар хӀалтӀул стажалда бараб букӀуна. КӀиабилеб — социалияб пенсия. Гьеб буго унтиялдалъун, цоги гӀузрабаздалъун хӀалтӀун бажаруларел пачалихъалъул гӀадамазе кьолеб гӀацул къадар. Лъабабилеб — накопительная пенсия, гьеб ккола страховая пенсиялде тӀаде бачӀунеб гӀарцул къадар. Ункъабилеб — государственная, ай хӀукуматалъул пенсия, гьеб пенсия щола военнослужащиязе, космонавтазе, федералияб хъулухъалда хӀалтӀулел рукӀаразе. Гьединго социалияб фондалъ къабул гьарула документал лъималазе пособие чӀезабиялъеги, ай, къокъитӀго бицани, инсанасе щвезе кколеб гӀарцул суал тӀубала социалияб фондалъул хӀалтӀухъабаз. Нижер отдел вуха, отдел назначения пенсии, нижеца пенсиял назначить тола, клиентский службас бачӀара документал нижеца обработать толха. Чи дица 93-й годалъ нахъе дун в сфере пенсионного фонда. Це пенсионный фонд букӀинчӀо гьаб, це вукӀана УСЗН, он ниж абил цадахъ рукӀана. 2002 годалъ нахъе нижер пенсионный фонд батӀаго. Назначение пенсии гьолха нижеца, чи нижер дун абсат лъего зам начальника отдела назначения установления пенсии номер 4, эб должносталда дихъ дун гьаб кӀиго соналъ хӀалтӀила. ЗахӀмалъиги нижеда букӀун, захӀмалъи рукӀинчӀого иншкина хӀалтӀуда гъотлъ, чанги клиентал, Клиентский службалде рачӀарахъ цала гъоз объяснить гьор жо бичӀчӀичӀо, тӀаде-тӀадеги рачӀунха, нижецаги объяснение гьол эзе кинабго, чанги бичӀчӀул чиги вукӀунха, бичӀчӀулар чиги вукӀун, щай гӀемерис букӀун гъозул претензиял, щаял жо дуца гьадиназ кигӀан гъоб клиентский службалде ун клиент гъоз объяснить гьонаниги, рачӀун тӀаде щаял жо дуе назначить пенсия щаял отказал ругели, гьедин жо бичӀчӀизе гьавулха нижеца, нижер специалист йиго назначениялъул ГӀайшатги, гъолъги цӀакъ лъикӀун объяснение кьола эзиеги. ВукӀаниги, ну, щив чиясул батӀи-батӀи характер рукӀунарищха кинав чиясда, жив-жив чияс индивидуально подходить гьайс кколарищха. Гьедин руго. Госуслуга рахъигун, нужер хӀалтӀулъ щиб бигьалъи ячӀарищ, захӀмалъи щайги ячӀар? Диц битӀарецин эйла, гӀемериси госуслуги рахъин дагьаги захӀмалъи ячӀайин эйла. Щайин унани рокъоги рукӀун, щив чияс кьун бачӀун заявление лъалиги, лъалариги, нижер отдел назначениялъ эб захӀматалха щайин унани, бачӀуна чи возрастгицин гьечӀо, примералъе, мисалалъе йосел дица, возрастгицин гьечӀо чияс бачӀун жиндир накопительный пенсия назначить гьайилан, накопительный заявление тӀун. 86-й год рождения, 82-й год рождения, жеги саналцин гьечӀо чагӀаца. Гъоб, обязательно гъоб заявление бачӀарахъ нижец решение выносить гьайс ккола. Жиб-жиб жоялъе отказное решение хъваз ккарахъ, жиб-жиб жо кодоясе ккарахъ бигьалъи букӀинищ букӀуна. Гьедин жого битӀарецанани, щив чияс гъоб жо гьолгӀай ратил, гъол испытать гьолгӀай ратил, гьадинал заявление хъван, гъолъул щив вукӀун, кин вукӀун халой ратилха, ну, нижер битӀарецани, щиб жоялъе кодоеги босе кканани, щиб жоялъе отказ хъваз кканани, бигьалъи букӀинищха хӀалтӀу. Гьимаха. 2018 июнь социальный фондалъул хӀалтӀухъабазул профессиональный байрам буго. Дурго гьаб коллегазе щиб гьаризе бокьулеб? Дибищ мунсе киназда баркизе бокьун тӀаде щолевги праздникги диц киназего гьарула хӀалтӀулъ бергьенлъи. Чи бищунце, диб бищунце бокьула гьаризе рокъоби Аллагьас баракат ваги бачӀар, лъеберсуразул сонги батаги, щиб бусуран чиясул рокъоб баракатги, я Аллагь, рохалиде гурун хабарги рагӀугеги. Жакъа Россиялъул пачалихъалда 82 республикалда буго социалияб фондалъул отделение хӀалтӀилеб, жиб-жиб район ва чӀахӀиял шагьарал рикӀкӀинчӀого. Нилъер районалда бугеб социалияб фондалъул бицани, дида гьениб гӀадамазул халатал очередалги рихьичӀо, жиб-жиб районтоясул къваригӀел хӀалтӀухъабаз къокъаб заманалда жаниб тӀубала. Разиго гурони гьениса гӀадамал къватӀире унаро. МухӀаммад, ахиралдаги пишацояздехун вуссун, районцояздехун вуссун, дурго гьаб хӀалтӀухъабазде вуссун, щиб абизе гьаризе бокьун? ХӀалтӀухъабазе бокьун буго дие баркала кьезе, гьанже гьезги кӀудияб хӀалтӀи буго, нахъе хъодечӀо рачӀун гьаниб жалобай, гьале гьеб выплатаби сабаблъун гъоз ракӀал кколеб буго, нижеца отказ абулеб жо гуро, гьеб хӀалтӀиги бачун буго, гьезие бокьун бищунце баркала кьезе, кӀияб районцоназги кьун буго, цо сабруялдаги рукӀун, гьанже бугеб жоги цӀехун, щиб буго, кин бугел, гьес бачӀарав чиясул къваригӀел тӀубачӀого толаро, къваригӀелги тӀубала. Кинабго къваригӀарабщинаб жо, кинаб жоги бичӀчӀизабун нахъе ритӀула. Ну, гьеб сабру гьабуни бокьилан дагьаб. Гьанже цогиги гьадин жо бокьун буго дие абизе, цо дир рахъалсанги гьаб СВО-лдаса уволить гьарурал лъеб гӀолохъаби. Где-то 30 чи вуго нижер гьаниб списокалда. Нижер гьаб социальный фондалъ буго гьезие санаторно-курортное лечение и реабилитационный центр буго обеспечить гьабулеб бесплатно, добеги нахъеги. ЧӀобого, проездги чӀобого, добаги кинаб жо гьабулеб буго, гьел чагӀаз бокьилан нижехъ лъачӀев чи ватанани, гьес гьезда киназдаги ахӀун букӀана, чанго нух ахӀунги батила гьезда гьеб. Жакъа буго гьединаб возможность, метер букӀинчӀо букӀин бегьула гьаб жоха. Бокьун буго нилъер районалъул чагӀазе бугеб жо нижедасан бажарулеб жо обеспечить гьабизе. Гьел чагӀи рагӀи чи ватанани, бокьилан гьагудалда нехъ обращаться гьавунани, дица бажарараб кумек гьабила. Гьанже нужееги баркала, сахлъиги кьеги, ниж кӀодо гьарун рачӀаралъухъ. Сахлъи гьалтаги. Цере кӀалъаразухъ гӀенеккараб мехалъ, гьезул хӀалтӀухъаб гьабураб мехалъги телевизоралъухъ балагьараб, нужеда бичӀчӀун батила нилъер районалъул социалияб фондалъул хӀалтӀухъабазул аслияб мурад районцоязул къваригӀел тӀубай букӀин. Гьез жидеда бараб кинабго гьабулеб букӀин районцоязул хъулухъал тӀуразе. Районцояздехунги дир гьари буго социалияб фондалъул хӀалтӀухъабазехун сабругун лъикӀаб бербалагьиялда рукӀине. ГӀадамазе хъулухъ гьабулеб хӀалтӀи захӀматаб иш гьабукӀин. Цо хӀалтӀул къоялъ гьезул кумек къваригӀун цере гӀодор чӀезе цӀикӀкӀараб къадар районцоязул бачӀунеблъиги. Ахиралдаги районалъул социалияб фондалъул хӀалтӀухъабазда баркизе бокьун буго гьезул профессионалияб байрам, гьаризе бокьун буго чорхое сахлъи, хӀалтӀулъ чӀахӀиял бергьенлъаби. Гьалеха телевизоралъухъ балагьарал ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, хабарал лъикӀал рагӀаги.